Phei, hatüowa All India Radio Station Kohima, hipak 6 mepu minute 35 taipupa jamshe tenapo teman Konyak taitam ükong wangnang. Ngaolan shongmat jingyi kaiye pha tamnang. Üwangne ngao ükingnyulan. HSLC exam me netanlan phei shekolan shemei she ngai. Dilpi Oinam, Don Bosco Higher Secondary School, Dimapur kaiye HSLC top ne meng. Chief Minister hei Deputy Chief Minister nyiye okpu ngipu nahalan khongkümpu te congratulate ne meng. Prime Minister Narendra Modi kaiye country mepu Garib Kalyan Sammelan meitam tüopulan phei teingaopu ngohyangki. Sha ngaolan khui-e jaiye tamnang. Tenüngo 31,000 shekolan ünyu 807 netan High School Leaving Certificate, HSLC examination, Nagaland Board of School Education lan-e ngaipu me shekolan sheyong she ngaiyangki. Phapu 28,938 yo me 18,721 nahalan pass. Percentage 64.62%. Hatüowa HSLC hei HSSLC examination phapu phongshei pute leiyange ngaipu ngohnang. Kahta 62 top 20 list me ngai, hatüo yo me 44 shekolan ünyu 18 netan. Institutions tetu mepu 78 private school ünyu 12 government school ngohnang. Schools 24 lan yo me zero hei nil result ngai. 33 government school ünyu ja private ngohnang. District wise me Kohima District 57% phei top ne meng, Mokokchung hei Peren District nyiye 54% hei 52% me ngai. Kiphire ükümpa ne hatüowa 7% phei. Private schools lan me Kohima District üwangpa ne hatüowa 88%, Zunheboto 84% ei woipu phei, ünyu hatüo me candidates lan 8% ütang te tüopu nahalan 57,027 ngohnang. Higher Secondary School Leaving Certificate Examination, HSSLC me institutions 16 arts stream me, institutions 10 science stream me, ünyu institution peli commerce stream me 100% pass result ngaiyangki. Arts me percent phongsheipu 8.64%, commerce stream me 82.28%, ünyu science stream me 88.22%. NBSE-e yelakpa Government Higher Secondary Schools mepu merit list me ngaipu naha nyi te mongmei teipu iye tam. NBSE ngaolan me HSLC nahalan naha ja exam hall me leiyange nyanpu jingne expel ne meng, ünyu naha 41 internal marks yephapu jingne cancel ne mengyangki she i. HSSLC me kahta ja leiyange nyanpu jingne expel ne meng, ünyu kahta 12 internal marks submit ne yemengpu jingne cancel ne meng she i. Expel ne mengpulan te ünyu exam ja me phalak jingne hipak pha tamlak hüpoi internal marks yetüopulan ngaiwang nakshih phapu oklak. Tilpi Oinam, Don Bosco Higher Secondary School, Dimapur mepu HSLC examination wang 2022 top ne meng. Tilpi-e phongsheiye tüopu marks 595, hatüowa 92.17%. Ria Kimani, Holy Cross Higher Secondary School, Dimapur hei Vitsunyo Alvina Tsuvicho top nyi hei top lüm me ngaiyangki. Ria-e tüopu marks 593, hatüowa 98.83%. Yelakpa Vitsunyo-e tüopu 587, hatüowa 98.17% ngohnang. HSSLC me Lima Sungla, Christian Higher Secondary School, Dimapur, Arts stream me top ne meng. Shubhanshu Jaiswal, Holy Cross Higher Secondary School, Dimapur, ei Commerce stream me top ne meng, ünyu Ngamchong Jainao Yanlem ei Saint John Higher Secondary Residential School Science stream me top ne mengyangki. Tilpi Oinam-e ya okpu-a inyu ipa nyiye ne menopu kaiye she i ünyu minyong phapu i tam. Yanyu haipa moinyi teachers ne ngohnang. AIR News Kohima phei ngaowante, Ya i okpu-a i teachers lante minyong pha, ünyu Kahwangpa mepu moiman she iyangki. Dilpi-e result tüopu wante yeonge yashan, hatüowa top list me ngailak jingne monghüm ngoh hüpoi top 1 me ngailak she yetei she iyangki. Dilpi-e i laiyamlak jingne khonta halan she ütpu yengoh hüpoi nyih jei she yeshaipa ünyu iye okpu shene yam ngoh she iyangki. Ya yelakpa hatüo school me mu science nyüolak jingne i ngohnang. Dilpi-e yelakpa nahalante yoi te ütinglaklak, ünyu yoiye yampu ükengnyu yong meiye shinglak wongpong ne mengpu jeng iyangki. Chief Minister Neiphiu Rio-e tweet me HSLC hei HSSLC examination wang 22 me ngaipu nahalan khongkümpu te mongmeipu ngaolan jaine tam. Ünyu hatüowa yonge yoi üyan shaoyi te tailak jingne yongpu wongpong yakai jane mengnang she ngao. Yelakpe tening yengaipulan khongkümpu te la yewangpe mong yemengpa yamlak jingne henge tam. Deputy Chief Minister Y Patton-e-o yelakpe HSLC hei HSSLC me yong meiye result meipu nahalante congratulate ne meng. Numan-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpa jainang ünyu hatüo ngaolan News on Air app hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Prime Minister Narendra Modi-e Seva Sashasan hei Garib Kalyan kaiye shokali toishao leijei tampu ngohnang she i. Garib Kalyan Sammelan Shimla me menyih yahpu taitam me Prime Minister-e i shokali-e üwangpa nyih mu toipalan wongnange tamlak jingne wang ünyu sha-a te ngoi she lingnang she i. Modi-e i shokali kaiye kahta pangnyuha-e haopu shangshih te leilak jingne ünyu toinyüopulan-e shokali schemes mepu shupu kao tao oklak jingne ngohnang she i. Garib Kalyan Sammelan wangpeng tat shoa peinang ünyu country me nopu mepu state capitals, district headquarters hei Krishi Vigyan Kendras me yahnang she i. Yelakpa le ngaipu woipalan-e kahta pangnyuhalan phei shokali-e phapu toishaolan jeng me ngaolak jingne. Prime Minister-e 11 shepupa Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan Scheme ngin lane tam. Hatüo me ngin crore 21, kahampalan nokshalan crore 10 omnang. Prime Minister-e kahampalan khongkümpu te congratulate ne menge tam. Chief Minister Neiphiu Rio-e Nagaland-a resource yenangpu jingne mapu toishao jingne central shokali me jengpu ngenang she i. Mapu centrally sponsored schemes lan Nagaland me phai ngohnang, ünyu ngin crore 500 te ngoi she state mepu kao taolak taopulan ngohnang she iyangki. Yelakpa 16 shepupa Prime Minister schemes kaiye kahta pangnyuha te jampu üyong ngohnang she paowe i. Chief Minister state me Garib Kalyan Sammelan te namhe nopu me menyih Kohima me Prime Minister Narendra Modi hei kao taopulan kahampalan tei ngaopu taitam yah she i. Rio-e District Planning Board Chairman, DC hei ülao schemes namhe nopu departments lan kaiye schemes jeng me meiye kuinyaiye leilak jingne i, ünyu hatüo me iphei litlep iye jemlak jingne ngao phai tam. Hatüo jeng me Chief Minister-e tamhei talak jingne lit wok phai tam ünyu North East me shemeipu states ne ngailak jingne moilan ngange lingha she iyangki. Chief Minister yelakpe district mepu kao taopu kahtalan phei tei ngaopu ngohyangki. Teningpu HSLC hei HSSLC me ünyei minmei taopu nahalante Nagaland government ünyu ülao mepu hünghao pha tamkelak. HSLC topper Dilpi Oinam, Don Bosco Higher Secondary School, Dimapur, NBSE mepu Toppers Award hei Governors Award tüokelak. Yelakpa ngin 25,000 phei. Top ta candidates lan citation certificate NBSE mepu tüokelak. Governors Award phei jamshe Modern Indian Languages and Skill Education subjects lan me-o. Ülao Governor's Award-a Government School nahalan hei Eastern Nagaland Districts lan jingne ngohkelak. HSSLC me NPSC hünghao-a toppers lan jingne ünyu Governor's Award-a Arts, Commerce hei Science Stream toppers lan jingne. Limasungla Christian Higher Secondary School, Dimapur Arts Stream me, Subhanshu Jaiswal, Holy Cross Higher Secondary School, Dimapur Commerce Stream me, ünyu Ngamjong Jainao Yanlem, Saint John Higher Secondary Residential School, Dimapur. Yelakpa subject toppers lante-o Governor's Award, MILS hei Skills Education Subjects, Governor's Award, Government Higher Secondary Schools, Arts, Science hei Commerce me ünyu Governor's Award, Eastern Nagaland District hei Governor's Excellence Award, Science Study, HSSLC Examination jingne phakelak. Ngaolan shoshe me ngao ükingnyulan yelakpa jame jai yeha. HSLC exam me netanlan phei shekolan shemei she ngai. Tilphi Oinam, Don Bosco Higher Secondary School, Dimapur kaiye HSLC top ne meng. Chief Minister hei Deputy Chief Minister nyiye okpu ngipu nahalan khongkümpu te congratulate ne meng. Prime Minister Narendra Modi kaiye country mepu Garib Kalyan Sammilan meitam taopulan phei tei ngaopu ngoh. Sha teman ngaolan halan me shonnang, hemlokpu jaiha.